And now for today's message. Now, we began a series of study on the person and the ministry of the Holy Spirit. Uh, I think that was two Sundays ago. And here in the parable of the Good Samaritan, the twofold work of the Holy Spirit here is being represented by the oil and the wine. Now, in verse 34, again, Luke chapter 10 and went to him and bound up his wounds. Pouring in what? Oil and wine. So we put that in oil and wine. Said again, oil and wine. Oil. As I said, oil and wine represent the twofold uh, work of the Holy Spirit in our Christian life. Two of the major works of the Holy Spirit in our Christian life. Oil represents the Holy Spirit in the new birth. Oil represents the Holy Spirit in the new birth. And wine represents the Holy Spirit in the infilling of the Holy Ghost. There are, these are two different works of the Holy Spirit in our life. Okay? Ang una po'y nangyari nung tayo na born again. Na nung tayo na born again, hindi lamang po tayo na ipanganak na muli mula po sa Diyos sa ating pong Spirit. But at the same time, the Holy Spirit came to dwell on the inside of us. The Holy Spirit is now dwelling in us. Okay, so non-time born again, the Holy Spirit came on the inside of you to dwell in you. Nakita po natin last time. The Bible tells us that the, uh, our body is the temple of the Holy Spirit. In John, uh, first John chapter four verse four, the word said, you know, uh, greater is He that is in you than He that is in the world. So the Holy Spirit is now dwelling in us. So oil represents the Holy Spirit in us. in us. When I say when I when I say in us, I am referring uh, to the inward man. I am referring to the, the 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 born again recreated spirit man. The Holy Spirit is dwelling in us right now as born again believers. At nakita po natin na ito po yung ating po uh, uh, advantage over the believers in the Old Testament. We have seen from our previous study na doon po sa Old Testament the Holy Spirit can only be with them. Uh, with them, the believers in the Old Testament, the Old Testament saints, the Holy Spirit can only be with them and uh, the Holy Spirit can only be upon certain uh, uh, types of individuals like the priest, the prophet, and the kings. The Holy Spirit can only be with them and upon them. But the Holy Spirit was never in them. Amen? Sa Old Testament po, ang bala Spirit po ay hindi po pwede pe po manirahan po sa kanilang kalooban sa kadailanan po na although sila po ay believers, you know, in the Old Testament, and yet, hindi pa po sila born again na katulad po natin. Sa kadailanan po na ang born again experience ay pwede lamang pong mangyari after the death and resurrection of Jesus Christ. It was only after the death and resurrection of Jesus Christ that the born again experience became possible. The Bible tells us that Jesus Christ became the firstborn from the dead. He became the firstborn from his spiritual death. He became the firstborn among many brethren. So prior to the death and resurrection of Jesus Christ, although these people were saved by faith, you know, in the Old Testament, and yet they were not born again just like us. Kaya nga po sila po, sina Abraham, sina Moses, you know, sina Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, and all these sa uh, Old Testament saints, sina Esther, sina Ruth, you know, sa Old Testament, nung sila po'y namatay physically, hindi po sila pwedeng pumasok po doon sa langit o siya tinatawag po nating third heaven. Kaya kinakailangan po sila po ay, ay pumunta muna sa isang lugar na kung tawagin po ay Abraham's bosom. Na kung tawagin po ay paradise or, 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 or Abraham's bosom. Nakita po natin ito doon sa Luke chapter 16, yung pong story about the rich man in Lazarus, you know, Lazarus the beggar, you know, he died and then he was brought by the angels into Abraham's bosom or into the paradise and then the rich man died also and, uh, you know, he, he ended up in hell. So nakita po natin, that was, us, that was under the Old Testament. Subalit, so, nung si Yeso po ay nabuhay na maguli, isa po sa kanya unang ginawa, after His resurrection, the Bible tells us He went into the uh, uh, into paradise, into uh, Abraham's bosom, and He preached the gospel, you know, to the Old Testament saints. At nung siya po ay lumabas doon sa, sa, sa paradise, isinama po niya lahat po ng Old Testament saints. He led captivity captives and then He brought them to heaven. Kaya ngayon po, yung pong paradise, yung Old Testament paradise, yung pong Abraham's bosom, ito'y wala na pong laman. It is already empty. Sa kadalanan po si Abraham ay wala na po doon. Moses is no longer there. Daniel is no longer there. David is no longer there. Shadrach, Meshach, Abednego, they are no longer there. Okay? They are now in heaven with the Lord Jesus Christ. Okay, so in other words, Old Testament, although they were saved, and yet they were not born again, just like we do today. But after the resurrection of Jesus Christ, lahat po ng mga mananampalataya, the moment na sila naging mananampalataya, sila po ipapanganak na muli. At kapag, ka tayo, kapag ka sila na ipanganak muli, then ang balang espiritu ay papasok upang manirahan sa atin. And the Bible tells us, Jesus Christ said, the moment you got born again, you will receive the Holy Spirit in you, and the Holy Spirit shall be with you forever. Amen? Ang Barangay Spirit po hindi po siya labas-pasok sa atin. Katulad po maraming nang iniisip ng iba. Paano yan? Nagkaasala ako kahapon. You know, siguro umalis ang Holy Spirit. At kapag ka nag-repet ako ngayon, babalik siya. So hindi po ganun. Hindi po labas-pasok sa atin ang Barangay Spirit Once na siya po pumasok sa iyo para manirahan sa iyo, He will be with you forever. I said the Holy Spirit will be with you forever. Amen? Amen? Come on, just bless the Lord. Okay? He does not come and He does not go. Okay? But there is a difference between the Holy Spirit in us and the Holy Spirit upon us. Kung pa paano po nga uh, magkaibang magkaiba po yung oil tsaka wine. Alam po natin. You know, these are two symbols of, of, of the Holy Spirit. Kung pa paano po iba po yung oil, iba po yung wine, ibang iba po sila. Ganun din po magkaibang magkaiba po yung the Holy Spirit dwelling in us and the Holy Spirit upon us. Okay? Now the Holy Spirit in us would be the Uh, born again experience represented by oil. The Holy Spirit upon us would be the infilling of the Holy Spirit represented by wine. Okay. The Holy Spirit in us would be the indwelling of the Holy Spirit represented by oil. Okay. And the Holy Spirit upon us would be the infilling of the Holy Spirit represented by wine. Now, gagamitin ko po yung mga terms na indwelling. Pag sinabing indwelling, the Holy Spirit dwelling in us. In us. The Holy Spirit in us would be, you know, uh, the Holy Spirit indwelling in us. Okay? Yung pong infilling is another experience subsequent to the born-again experience. Now, uh, initially, ang tawag po dito ay baptism in the Holy Spirit. The initial infilling of the Holy Spirit would be the baptism in the Holy Spirit. Okay? Yung pong born-again experience, the indwelling of the Holy Spirit ito po ay one-time experience lamang. As I said, one-time experience na kung saan the Holy Spirit does not go, does not come and does not go. Okay? One-time experience lamang. The moment you receive the Holy Spirit to dwell on in the inside of you, that's it. He will be with you forever. Amen? Pero pagdating sa infilling of the Holy Spirit, ito po ay pwede pong paulit-ulit po nating maranasan yung infilling of the Holy Spirit. In fact, the Apostle Paul, the Apostle Paul said, you know, be continually filled with the Holy Spirit. Magiging po mga believers sa Book of Acts na kung saan sila po'y napuspos ng bala Spirito doon po sa, sa Acts chapter 2, and yet later on, again, they were filled with the Holy Spirit. Now, initially, this infilling of the Holy Spirit is being referred to as baptism in the Holy Spirit. That is the initial infilling of the Holy Spirit. Now, let's go to the book of Luke chapter 24, the Gospel of Luke chapter 24 today. Again, titinan po natin yung pong pagkakaiba ng infilling of the Holy Spirit saka yung indwelling of the Holy Spirit. Makikita po natin ang pagkakaiba po ng oil at wine. Makikita po natin at dapat natin ma-distinguish yung pagkakaiba po ng uh, being born again at yung pong baptism in the Holy Spirit. These are two distinct experiences with the Holy Spirit. You know, baptism in the Holy Spirit or the infilling of the Holy Spirit Is another experience subsequent to the born again experience or the uh, salvation experience.